route des Saint-Éloi bâtit des ponts culturels entre le Québec, son pays d'origine Haïti, sa terre d'origine et le reste du monde. Il partage son temps, l'écriture, l'édition, les tournées d'écriture et les conférences. Mon prochain invité, Tristan Malavoie. Auteur, compositeur, interprète, chroniqueur littéraire, globe-trotteur. Depuis toujours, les mots et la musique pour une fille derrière. J'ai la chance de le voir quelquefois sur scène. Toutes ses chansons sont des poèmes. Tristan, ça va? Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Tristan Malavoie. Merci de l'invitation, Fulgence. C'est la deuxième fois que je viens ici. La première fois, on m'a dit, tu es là parce que tu es un ami de Joséphine Bacon. Cette fois-ci, on me dit, tu es là parce que tu es considéré ami de Rodney Saint-Éloi. Alors, j'aime beaucoup ce vivement poésie où se confirment des débuts d'amitié qui me sont chers. Tu peux continuer, hein? Rodney, j'ai préparé un petit collage de poèmes. Certains sont assez anciens, remontent assez loin dans ma trajectoire. D'autres sont très récents, voire inédits. Et j'espère qu'ils vont te plaire. Ils parlent de sujets qui, me semble-t-il, te plaisent. Ils parlent de musique, ils parlent d'amour, ils parlent d'ailleurs et de la belle fragilité des choses. Voici. Les lignes. Leur géométrie trop parfaite. Les bruissements du café, mots poreux, proches du silence. Puis le son rond de ce classique américain. L'homme entend « Lover, come back to me » Ce temps « I remember every little thing you used to do » Se rend « And I'm so lonely » Le tic-tac rompu pour toujours n'a pas sautillé, court le cube encore. Personne n'a vu qu'aujourd'hui est en marche. Une tempête. L'auto clouée sous la neige, le motel sourd derrière ses vitres meurtrières. Une nuit bientôt tombera blanche, avec ses heures lestées, ses rues bloquées comme mon cœur. Je respire à tâtons, je respire à l'endroit précis pourtant où je l'ai voulu, à des jours, à des lunes, de l'érosion muette, de tout ce qui n'était pas nous, mais usait nous. Je respire seul comme un arbre, à refaire à l'envers le dessin de nos échappées, moi et mes ancres, mes vieilles figures de solitude. À ne pouvoir quitter cette ville antalgique, à ne pouvoir brûler les milles vers toi, dans un coup de sang, un coup de dé, je le vois, la fuite était vide, sans droit de retour, la distance cosmique. Tu disais, là-bas c'est ici, loin c'est tout près, c'était vrai, mais l'hiver s'en moque, et la ligne est coupée. Autour, c'est la ville, oui. Son cri ne ment pas, sa danse est intacte. Il n'y a pas de signe, pas de musique dramatique qu'on n'ait pas au cinéma. Il n'y a que l'ordinaire des nuits avec un rouge fiché dedans. Entre l'aube et moi, quelque chose qui, sans en faire, fait un bruit fou. La première membrane gisait claire dans le matin. Ses nervures emmêlées comme mon histoire. Elle s'était détachée sans que je m'en aperçoive. Elle semblait prête à s'envoler, livrée au courant d'air. Ne restait plus qu'à reprendre depuis le début. La couleuvre peut, elle, observer la peau laissée derrière. Elle scrute à loisir ce double vide d'elle-même,
ce moi diaphane et inutile. C'est un peu sa mort qu'elle épie, tandis qu'un souffle frais court sur ses écailles neuves. On peut s'éprendre de ce papier de soie, de ce soie léger, libre de tremblement, lavé de tout ce qui serrait le cœur. On peut aimer ce moi suspendu, cette empreinte de vie au bord de la poussière. Puis l'appétit nous mène à une table, entourée de rires et de vie, sous des nuages retenant leurs larmes. Ça y est, tout glisse. La tête ne commande plus les pieds, les trottoirs ont dérivé depuis hier. On se retrouve étonné sur cette place presque oubliée devant une église presque orange. On entend bientôt nos pas contre les dalles anciennes. On ne va pas prier, non quand même pas, mais une fenêtre grince sous le crâne et dans un ray de lumière lent, sous l'ombre humide des siècles, se détache un moi pâle et nervuré d'impatience. Tout ce que la vie ne fait qu'ébaucher, mais qui prend corps et s'étire dans la tête. Les regards échappés puis repris comme des pépites, les accords plaqués entre deux métros, trames hachées du film urbain, les bouts de phrases qui donnent un sens au monde et se rompent en point de suspension. Les bouts de phrases qui donnent un sens au monde et se rompent en point de suspension. Love, come back.